Hosea bung 10. Israel siatna. Israel in gah tam a suah zel, grep gui pha ahi, a gah tam mahmah dungzuiin a maitamte a pungsak, a gam hoihna dungzuiin milim kilawm taktak a bawl uhi. A lungtang uh a kikhen a, huchiin mohtansakin a om ding uh. A maitamte uh a sat ding a, a khuamte uh a lok ding hi. Kumpipa i nei kei uh, Toupa i kihta kei ua, kumpipa leng ei adingin bang a hih thei dia, tuin i chi ding uhi. Thukhunte bawlna a zuau a, kichiam a, thute a gen ua, huaiziakin lou leh sa a namtul bangin thukhenna a poukhe ding hi. Beth-aven bawngnoute ziakin Samaria a tengten a lau ding ua, huai miten siampu tunga a kipakte a sun ding uh. Huai bawngnou ziakin thupina amah akipan a paimang tak ziakin, kumpipa Jareb kiangah thilpiak dinga Assuria lama puak ahih laia, Ephraim in zahlakna a mu dia, Israel amah pilna ah a zahlak ding hi. Samaria bel tui tunga tuiphuan bangin a kumpipa satkhiak ahi. A ven mun sangte leng Israel khelhna hihsiat ahi ding. A maitam tung uah ling leh louling nei a hong pou ding a, tangte kiangah hon khuh un, mualte kiangah hon pukkhum un, a chi ding uhi. Israel tunga Toupa thukhenna. Aw Israel, Gibeah nite akipan na khial ta a, huaiah a ding ua, Gibeah thulimlouhna tate tunga kidounain amaute a phaklouhna dingin, amaute ka sawi ding a, ka deihlam ahi, a tatlekna uh thuah nih ziaka tahilh ahih hun chiang un, amaute dou dingin mite a kikhawm ding uh. Huan Ephraim bawngla chil siamsa buh leh bal chilkhiak ut ahi, himahleh a ngawng kilawm tungah hakkol ka bat dia, Ephraim tungah tungtuang mi ka koih ding. Judah in a lei a let dia, Jakob in a sai a nawn ding. Diktatna ah kituh unla, zahngaihna bang zelin at un, na lei leh lei uh sat kham un, hong pai a na tung ua diktatna a hon zuksak matan. Toupa zon hun ahi, gitlouhna lei na let ua, thulimlouhna na la ta uh, zuau genna gah na ne ta ua, na lampi ah, na mihatte ah na muang ta uhi. Huaiziakin na mitte lakah buaina a hong pawt ding a, na kulhte uh lohin a om ding hi. Kidou laia Salman in Beth-arbel a luh bangin, a tate toh a nu paihnenin a om uhi. Huchibang mahin na gitlouh mahmah ziakin Bethel in na tungah a hih ding nuaisiahin Israel kumpipa satkhiak siangin a om ta ding hi.